Итоги облон эфирге сахасере информационной бири студия Эдуард Трудых. Бүлік оратыгар маңнайгы общественной экологической форум үлетін сағалады. МТНТ-тен Котунар сәлігінің алдер Джон Колубны петнеске тардылықта. Оғы ғуяндар күлелер педагог Эр Джон форума аммағы болан асты. Колун тутармагнеги күнүтөн дойду лахан бааннары жогуз бизнеске ага саңар бырыгына льготала кредити берер булуктара. Россия экономикатын сайдыты министерствитин программатын итинен. Жогуз онна орто урбаанеттар инвестиционны сылгы 10 сылга дери болжокка 1 миллиарга дери оттон күннегі улайга хамнаска туттарга 100 миллионга дери сол кубайы 3 сыл болжокка ылар кыхтаныктыра. Был рынгатын кыттатын нәтәкқа бұл кредит ұлын сөпті құрбаны егетін кәңеттелер қолыбыра программаға аты ерген қайсқатын инвестиционны кредиттен кейді. Колун тутармагнеги күнүгар Россия пенсионный фондатын сақа сирене ага салатыгар. Үлени беретчилер үлеттерин страховой стастарын туынан себеденнені берер болжоқтыры түміктенер. Маннык сызывы стаж тен документе аспатикин хичу онағы сыл устаты үлі доғы барынан әбетер гражданскай правовой актын үлілеві джон туғынан себеденне қамнағыл батақты боллақтырына кейлер. Кирбит себеденне бір келім сударсыны тегікке түмілілер онна джонғы пенсияны ағырғы тұттылар. Отчету кемегер тек сәрбетті хүлі беретчілер ыстыраптын алыр документ электронны әрі көрінгінен оңғылықта. Бүлік оратыгар маңнайгы общественной экологической форум үлетін сағалаты ол көдік бүлік сүннен экологтары Алрос акционерная компания бірістебителдері экология министерстветі кыттылақ форум 2 күн болуға. Бүгін ұрбоша білі құлыс кылабыны бірағын кытты көрісті спорт объекттергер сұрттылар. Оны тәңа сыды бұл ортос кулатыгар улыхан кылас оғылырғар сақат чата промышленнәскі ден кылас чағагар кытынылар кыданда нәйлегер политический деятел Гаврил Чиряев. Чиряева ақтан сананы астылар. Екі күн ұстата айылға қарыстығылын тұла кен кәпсәти жүллеғи болуға. Эколог Иван Бурцев драматынан бірғай той қайам спектакл бүлітен родны театр артыстырын толыр ұтығар тұруға. Экологияны онына айдығыны ұтыры тұрыр ағым бар болар әтті. Мен бүгін үйді өмінен бұл экология онына айдығы вопростары жөрелігін, олары бәйбелерін етерен, толарон бұрдық республика онына хақа жөні әргеті, хақа әрін ұлықты ақтыра, бұл енеке қайдақ бары бұл тенге көпсеті тұқырден әрінемек. Балық онына промышленность, ике сығыныңар экология вопростары мәлджі бар болалар ол чолқай. Онына бұл хамнас қаяндағыны экология түгер күйірен бөтелтелер, экологиске түгер жон олығыр жағар хабыдығыларын үшігі өттінен тұпсаран экологияға айғырағына қалбаққына ол көрсетей барадыттан мен бейметті біттен әкеден әрген қыттауым. Сыл сағынығыттың күнгілі соғы жону тар такси кыттылағы үз сол бұғыланы тағыстамантан екетігер олор сорын іспет жон әмсәғаләті. Маннық тақсар бұғыланы әзірдеттен сәретер онына туаратар тұғыттан солғы ескі күттіл соғы болуытың қачыр сударсына инспекция үліеттері күннеті жону тар соғыпардыры бір-бір келейлер. Сейлі Иван Яковлев кепсир. Бұқұрдық масыны мұңынан жоны темі таксилар тетеге сарайы бүлілер солынан аяны тұталылар. Маныға көппеті ғаттүттен солғы іске құттал соғы болудын қатшыр инспекция үләеттірі бұл аннан мұтырейдіға тақсалылар. Бұйықы совместный план бар. Бұл Минтрансы күтірі, онына Ространснадзоры күтірі. Ол түмігінен бұйығы қас неделі айманлық совместный рекка таққауды. Онына ол түмігінен үләет парараметті бұл. Таксинің әрі бұбаққа онына ұлаған ғұрзовы масыналары мен бензовостары көрірге. Бұр ейдіға транспорт министерствөдің үліеттірі ме тақсан соппардыр тұханна документларын бәрі бер келәтілер. Үтілі бұтыр ейдіға соппардыр үксігер аянның ғынене бір асқы көрдірін көңіл ұлбаттыра маны сәрге такси боларын тоғылуыр анал элементер соқтыра көңіне. Тұрзышыне берейті осайның ұлатта. Жон тұрдығар әбет. Тоно бігем я контролю. Вот разрешение бобу кето разрешение лап обязательно брав. Но тут ухтах подлади. Урен оно біг контролю на діяльності. Вот. У рубку сілларга жону тахар браба соғайын начу. Үгі сәбіт болағына келін бұайгеға соқуын кітатан соқпардар бары ирдебілі тұтухар болулар ден тұханна ғыл әттер әтелілер. Мен жондарымы бәхәкетін олар. Мен жәрі. Ирдебін дағыны.
Холга алас барыта тақсару деген тоқ барын дейтіндік. Хол бұрауатын барытын тұтығым бұн еддірбін көбілер. Бүгінгі бәрверкі түмінгінен туханнағы үліхеттер түйет административнай кәхіне ұтары бараты қол толырдылар, мантан бірі такси болан берді. Енікітін жону тағар суаппар әппетінің толыру өйден, соқуыны тұтыстағына солға тақсар бұғыланда атшы тұрдаға. Иван Яковлев, Жолусын Акентев, Саха телевидениета, Джокускай. МТНР-тен куотунар селлигинен ғалжырджон қолубына петнеска тардыллықтақ. Маннық мере анал федеральны соқуынға қаяндығыны керектеген Республикаты афтезиатрия научно-практической кейін директоры Александр Кравченко турорсыр. Білген бүкен айтетен ұғы келені сайындары националіне программатығыр келлерін өлелетерге куоластағын бары турар. Сөпсөхір ке экранғы көстері интернет сайтығыр кейрен өйен сөп. Александр Кравченко әтерінен суд бағарытынан әмтенерге көәлілер ғырғақтар, балығаттан туқтығаны мәйе суық тақсан бараллар, сүгін әмтенмәкке талбыттырына сыджалылар, оттан бір астар кенелері күйістерінен тұтан әмтер бір аптыра суық. Мұныққы бұжон нәйлейіне дұруғы айраңатығар сәлі күйірітін тарғатықтырын сөп. Білетен әттеққа үгі сомығдой дұтығар әмтенерттен қотунар сәлікті жон қолубына петнеске тардылар болбута номнуа ұратты. Қолубыра күйістерінен де бігі келдер бі петенеген үлбәтір қуата ғырықтақтарына қолубыра кенлер қолубына петнеске тардылықтарын сөптен. Очоуна қайылар болықтар әде. Бұны сәліктерге тұспа балығалары дақтыр. Ол барастары, оборудованиялары, құлбыра ұғыры бұлағына ген үйтікші бұл гражданскі сектор күрттік. Тоғдет аққа бе әмтәр біт тойдыр бұт, әті әмтәйін режимнар бұт барты ол қайығыл өйір барастарын күтті бары тәңдер. Барас бұхетінен әтекпін бағырын. Бе дем мұтымда қайық бұтын бағыр баппыт. Емін әті қуата ғылдар жоннор оны білекті ақтыр. Националный проекттері Үлелетеге республика жақталылары әтейлерін келдерелдер. Бүгінгіттен Жокускайға бастықы регионлар қардыларына конференция сағаланды. Тәрәңі беге корреспондент Екатерина Мосова сырытты. Жан Сергей чеген чәбдік болуыта. Түгі сергер олырор ұслобияны тұпсары, жекергені өйөхін үтчаты ити. Үл елері әдер күргіттар олық жақ сайдарығар әтейлері әлбәқ көрілері кейін. Регионлар үкі ардыларына ағы конференцияға 600 чеке делегат күттан енлікіні түсті әлдер, қалғаны жүлі әлдер. Аны электерге, рақ ұлыстарға, бастан туран үле соғын әтелілер, онтон сұлтан әтчат үлелі қалбатын, оны бұл әдәр ғылыттары қайдақ поддержкалыларын, мобилі интернет қуағаны күлелерін біле бітті, рақыл ұстарға олен бұл сәрсін цифровай экономика дейін дискуссионы площадкаға бейге оператордары үңірді бұд, күтті арға. Ханандағыны жақтар аймақ мәлджи олық енлікі күйінігер сылдар. Үйе білуге оты тағыз апшестіні түмсүйіні үгіс әттін иелер, әбәелер сүрінілілер. Ити үшіге ерәрі сен бір тұтақ ден Ирина Потапова әтер. Ити әнне төхі қалларынан тулағын күрдік әренер ғылағаларын уалаттары апшестіні үліға тардыққа ден саналағ. Кейі бар, нелекті. Ол 6-2 кейіттен хүрбек кейден оңыр, ағығыны жүйетсе. Ол хүрбек кейдеттен аны оң кейді ғыдар олырор, олақ емеліп болан қалып жандыр. Ол ең баланы құлыбыр бұ, бәбідің күтті тәңі күрдіндарар күрдік, бәбідің күтті олақ қойғы хаспытырдылы кәргенне ғылыр бұтын тұғығыр күстеті күлеліқтақ біттен ғаны бұт. Конференцияға националы проекттары олыққы келдеріне үгіске сәңәрді. Әтеме түгіқтәқ, кескілләқ, туалақ. Сосудиста ері бұтын халбақ инсульт, инфаркта. Ине күнім болла қадда қаре бұ, омыз программа тәр келдерімет. Үйебітер бейірді қолабырда өмірті туғы бейі барар бұт әбеті болдыр. Инсульттағы еті, очоға жон өлірі әме ағы еті дейін қолабыра баға саналақ бұт. Терәйін етінен проекттері сұруюға соқуын бұрап бұпростырғыр, сүйбі ама берділер. Оны тәңе жақталылар әмчіттері күтті, көрістілер. Жаңыл ұғыттан келбет Лариса Сепцова талбыт бұрас бар, көрдіріндің дейін өрерері. Түз қоты серге білігін саңа поликлиника тұтылдылар. Ол дүрдінен әмчіт түптен тоқтауабыт келі бара тұрар. Самое главное, еще и узкие специалисты, которые работают в Боллар. Холо, брастер, эльбак брастер, которые работают в Боллар. Это джонну барану лилилер, которые работают в Боллар, бейхака. А, еще и будет.
Сарсын конференция салғанар, күн бастығы аңарығыр национальный проекторы салғы ұрыты ақтарам, әдеткенлі пленарнай мүнняққа ұсту ақтарам. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чапускай. Оттон аммағы оғы хуянныргар үлелер педагог Эрджон Фурма Буланаста. Ақсыз түгілін ұтылдар тәрәхіні үйеріғы сайынлары ронны едені үрдетер институт көгілі Форумга Жукускайттан, Сунтартан, Намтан, Мегахаластан, Чурапчиттан, Джаңыттан келен кытыннылар. Тамара Сметанина, Кепсир. Окурдук форум чечетинен я педагог күрәхә Ағыс Эрджон 2 күн устата күрәхтәстеләр. Кинләр 4 түймәхә бәйләрен үләләрен сырдатан проекттары көмүскән, оларга жарыктары итенне мастер-класстарыдан ким бастыгын баһарыстылар. Календар Хурдан, Бебелер, Табильси Хендер, уже Ахсус Тегулин, Катарджандар Балдар, Манна, Бебелер, Нупут, Транатас Тегулар, Атан Чанну Коронер, Юернеллер, Саупут, Лаллар Баллади. Салата, Гитлар, Туга География, Кенгенгер, Салая, Атан Атан Лустар, Кюхайчан Боллар, Катачисан Ахсана Мебелере, Оламейчугей. Күрәхі қағысты сылын жүрлер сөбәчеленінен үләлер татты ол батыттан сылжар педагог Алик Кириллин бұйылғы тарайын үрдік тағымнаған білетеді. Алик Алексеевич бәйті 2015 сылақы ұтылыбыт мен баспыта талбын республикадағы күрәх абсолютный чемпионы, республика чейін Арсия тағымығар честіақтек көміскәбет педагог болар. Ойаңы келем бұрын кене амыса әр кейіне көрем бұра аллықын соғы Вишведник Билер. Во-вторых, артистичный был ухтах, Бороттюнен. И кинем была она, у Янга Келлинда, он уже как пример был. То где такая, яхталлор тулур городян. Олим была она, даже внешний костюм, сангарар тылын ин барта олох. Чистый раз, чистый шугей. Он тон же оғылор гондук барыш. Екі күнлі қөлі түмігінен қайыла құрдықатын сұнтартын сылжар әдір педагог Геннадий Иванов ұллам. Геннадий әркейіға сәдіқ әділіғі итәтші бұғытынан үлләбіті бәсі сылығар бар бұд. Маңны күрәққа аң маңнайғы күттіғді. Еті интегрированный туағытын жар күттім, оларды қасты туғы қолбамын. Ол күрдік ақсан кейді, оны тағынан эксперимент, оны тылы хайынлары. Бұқұрдық форум үрдік тәрәхін әқті күтілінна. Форум күттілі ақтара үлелерін әрі болбаққа спортивны күрәққа, консерге, субботникқа күттін, біремелерін сәргіқті күнна тұхалы ақты қатардылар. Тамар Сметанина, Михаил Мұшанов, Сақа телевидениеті, Амма. Бейге бүгінгі сонымыд етіннік, әтенге болуын көрсе қадерім.